Per presentare le sue parti ci vorrebbero grandi esposizioni e racconto sul suo vissuto poetico e teatrale, ma l'autore non ama che si parli di sé. Non ama esporre titoli e premi, ma soltanto che si interloquisca sulla sua poesia. Allora mi limiterò a dire l'essenziale su questo appassionato conoscitore che ha sposato sin da ragazzino la cultura dell'Ars Populi siciliana. Egli non si definisce poeta, ma giardiniere della sua terra di dentro, ovvero il coltivatore e custode della terra spirituale che Dio gli ha dato d'arare. È sicuramente poeta riservato, un custode dell'anima. Non predilige nei versi il tecnicismo sfrenato, spesso privo d'incanto e che molti usano per abbellire le loro composizioni, ma va scavando con semplicità nei meandri del cuore in cerca di quella magaria, una sorta di prosodia del sortilegio, che sfami versi di incanto ed emozione. Le sue composizioni sono infatti versi poetici che rimandano sempre al profondo dell'anima, alla sua terra di dentro. Quella di Alessio Patti, poeta appartato e schivo, è sicuramente una poesia la cui sostanza essenziale è costituita da una parola che rifugge dall'ampollosità verbale, dalla tristezza e dagli ammiccamenti lucidi al lettore. Il suo basamento culturale e poetico è assolutamente, incondizionatamente siciliano. Egli infatti attinge in profondità alle sue radici isolane, ma anche all'intimità spirituale dei siciliani, prima ancora che culturale. È il poeta che più di altri scrive da decenni nella nostra lingua poetica siciliana. I suoi libri, video, le sue poesie raccontano ovviamente il suo excursus culturale, l'impronta magnifica di una lingua poetica che egli ha contribuito a sostenere e difendere per più di 40 anni con tutte le sue opere poetiche e teatrali. Iu ti vidìa è una poesia che racconta delle lacrime di un uomo che ha perso la sua amata. Chi si janca, amuri miu, mi ricordu com'eri bedda, cu ddu to risu duci ca non si pò cchiù arrubbari. Iu ti vidìa ddà, quannu nasci lu jornu e si isa la luna, cu lu to profumu di picciuttedda a dari emozioni, a scriviri canzuni. Iu ti vidìa ddà, quannu la saitta tagghia lu celu, l'acqua assuma di la roccia, lu ventu nfuria e la cheti s'astuta, a dari emozioni, a scriviri canzuni. Com'eri bedda, amuri miu, cu dda to vuccuzza zuccarata, dd'occhi to culurati di mari e ddi to trizzi di vasari ca non si ponnu cchiù arrubbari. Iu ti vidìa ddà, e quant'eri bedda, amuri miu. E ora, strazzata la vita, a lu me beni, cu lu to corpu jancu e friddu, ccà, senza anima e ciatu, nta stu niru silenziu, mentri mi dici ca non mi poi cchiù tuccari, vasari, amari, dari emozioni e scriviri canzuni. E adesso Sugnu un omu è una poesia che racconta della scelta di un angelo di diventare un uomo. No, non lu faciti, non mi colpiti, non m'allazzati e non mi strugghiti. Lassati a lu me amuri viviri lu so sonnu. Non sacciu mancu chi voli diri na carizza. No, non mi turbati, Taciti! Non mi jittati ni l'anfiteatru. Non sugnu saccu e non canusciu pattruni. Lassatimi re di lu me sonnu, pirchì nuddu secunnu va pirdutu. L'arcu è tisu e la freccia disìa d'attravirsari lu so cori. Abbannunatimi chiuttostu nta li manu di na juvini scultrici e lassati ca mi mudelli comu n'opera magnifica e iu pozza arrussiri pi la crianza. Lassatimi danzari nudu e ca lu patri suli mi quadia da sta spunta di jornu ca mori. E non mi culpiti, non lu faciti! Haiu già pavatu! Livatimi sta truscia di li spaddi! Sugnu un omu, ora! E la terza poesia si intitola Barnasci, figghiu d'omu, ed è ispirata alla Sacra Sindone. Facci d'omu, di la vardata marchiata di dura passioni, mai vuscata di l'odiu, riposi nta 'n canavazzu eternu. Facci to e mia, di cu vinni prima, di cu veni, figghiu di figghia d'omu. Barnasci, t'arritrovu nta cu non è cunsidiratu facci. Storia, carezza, amuri, figghiu di Diu. Facci d'omu, di la frunti chi scola sangu naturali, ca li spini di lu disprezzu hannu signatu lu tatuaggiu eternu di lu suppliziu. Barnasci, me frati, iu stissu, tu, iddu, nuautri, vuautri, iddi, omu, umanità, Diu, Diu, silenziu di na facci chi parra a ogni Diu e a ogni uomu d'ogni tempu dicennu: tuttu è compiutu. Permettetemi di ringraziare il comune di Mermella e Baccari che mi ha invitato e io di questo sono stato molto onorato e sono molto felice. Ringrazio quindi il sindaco, dottor Enzo Marchingiglio, l'assessore alla cultura Catina Siciliano, il presidente del consiglio Filippo Martinez e ovviamente tutta l'amministrazione comunale. E permettetemi un ringraziamento particolare all'amico fraterno e poeta Giuseppe Bonura, che ha fatto veramente di tutto per vivere questo momento magnifico. Grazie di cuore, grazie a voi, grazie a tutti. Grazie, grazie a lei. Un bis, un bis ai nostri amici. Non so se così riesco a...